الرحیم شاگردای نهایت عزیز و گران قدر، امید که خوب صحتمند باشین و اوقات خوب داشته باشین. در کنار از اینکه درس‌های ما را میگیرین کوشش کنید که نکات صحیح را مراعات کنید. و امروز به سلسله درس گذشته ما که در صفحه 16 ما در درس گذشته سیمیلاریتی و مشابهت خواندیم. در این درس گرامر داشتیم. ما اول برای شما گرامر درس دادیم و حالا میایم و خود کانتکست و جزئیات از این صفحه را میخوانیم. What's on the box? I can discuss the efforts of TV on the children. What's in the box یعنی چی؟ در داخل جعبه چی است؟ منظورش چی است؟ از تلویزیون است. Complete the text with the appropriate words. Write one word only in each gap. گفته مکمل کنید جملات با نقاط مشابه و در هر خانه خالی یا سوراخ میتونید شما یک لغت استفاده کنید. Too much TV may result in academic failure. Teenagers who watch several hours of television a day do worse at the school and less likely to graduate their peers. که گفته افرادی که یا جوانهایی که بیشتر اوقاتشان را سپری میکنن با دیدن تلویزیون میگه در مکتب بسیار زیادی است یک نتایج بد دارن که A new study suggests یک تحقیقات جدید پیشنهاد میکند 20-year study involving nearly 700 families in the USA found that these watching more than 3 hours of TV a day were has like to continue their education past high school. که گفته یک تحقیقات پیشنهاد میکنن که در بین که این تحقیقات 20 سال شامل بوده، 20 سال در بر گرفته یا تحقیقات 20 ساله است که از یک سروی از 700 فامیل در آمریکا شده که این را پیدا کردن که دیدن تلویزیون بیشتر از 3 ساعت در روز a day were half as likely که نصف از یا چیز خوشبختانه میگه چی ادامه دادن امو چی در تحصیلات مکتبشان یا همون درس‌های خود. In the mid-1918s, scientists began interviewing 40-year-olds from 678 families about their television viewing habits. در اواسط یا در وسط‌های سال 1980 ساینس‌ها شروع کردن به تحقیقات یا مصاحبه با یک شخص یا طفل 14 ساله که ای از 678 فامیل صورت گرفته بود درباره همین چیز، درباره عادت‌های دیدن تلویزیونشون. They also asked the teens که همچنان از جوانها پرسان کردن. Parents از والدین has whether the younger had only behavioral or academic difficulties. کی واجه هستند یا مشکلات رفتار و مشکلات در اکادمیک دارند. The researchers continue collecting information from the parents and interviewed the teens again at age 16 and again at the age of 20 and 23. که تحقیقگرها ادامه دادن به جمع‌آوری معلومات از والدین و از نوجوانها که در سن‌های 16 22 و 23 بودک یعنی به سلسله‌وار سن‌هایشان چی کرد؟ اینترویو یا مصاحبه کرد. At age of 14 most of the children watch you can put appropriate words in this gap. که در سن 14 سالگی بیشتر از اطفال watch television یا تلویزیون می‌دیدن 1 and 3 hours of television each day. که یک تا 3 ساعت تلویزیون در روز
while 13% watch more than 4 hours. در حالی که چی هستک 13% آنها 13% آنها چی میکردن؟ میدیدن بیشتر از 4 ساعت. And 10% watched less than 1 hour. و 10% کمتر از چیز؟ کمتر از 1 ساعت. The scientists found that 30% of students who watched more than 3 hours of television at age of 14 had attention problems. و دانشمندا 30% از شاگردایی که یا تلویزیون میبینن بیشتر از 3 ساعت در سنهای 14 سالگی یا مشکلشی داشتن، عدم مشکل attention problems، یعنی مشکلات به خود جذب میکردن. Subsequent years and failed to graduate by the age of 22. Comparison, only 15% of those who watched less than 1 hour of TV at the age of 14 showed the same attention deficit later. که بعد از اون گفته تنها 14% از او کسایی که تلویزیون میدیدن کمتر از 1 ساعت در سن 4 سالگی نشان دادن که یا چه هستن، یعنی مشکلاتشان کمتر است، deficit کمتر بودن یا کوچک بودن. Other experts دیگه از دانشمندا یا کسایی که در وقت تجربه دارن whoever said the link is unclear and maintain that the study does not provide strong evidence. و گفتن که همین چیز ارتباط از این نامشخص است و همین maintain the study که همین خود معلومات یک شواهد یا همین متفقات شواهد قوی را تهیه نکردن. A casual relationship between television viewing and subsequent attention difficulties tends learning disorders might simply be more likely to watch a lot of TV because they found activities as reading textbook as challenging. که گفتم بیشتر از کسایی که تلویزیون میبینن در نتیجه in the subsequent سلسله‌وار که هستن مشکلات دارن و نوجوانان با مشکلات disorder اختلالات مواجه میشن که یا میتونن به جای تلویزیون از تکست بوکس و فعالیت‌های دیگر انجام بدن. خب واقعا که دیدن تلویزیون زیاد بالای اطفال تاثیرات زیاد دارن. بخش بعدیش discuss this question, should parents restrict the amount of TV their children watch, justify your opinions. You can discuss and you can justify your own opinion that should parents restrict or limit the watching of TV on their children. And I think parents should or must limit the watching of TV on their children, because we say that most of the time the students or the children spend their time watching TV. They doesn't have a physical or mental activity. They're just collecting in front of the TV and just they are keep watching television. Most of they spend most of their time in watching TV. They do not do any activities. They do not have a movement. They just stop. They do not have a motivational activities. They do not have a mental activities, and I think this causes a lot of problems for our children. By just decrease the mental or physical power or activities. Just decrease the social activities, and it has many other cases or problems. Number 3, listen to 3 people discussing television. What reason for watching TV do they mention? Choose from. که شما گوش میکنین و بخشای بعدیش از listening از شما مکمل میکنین و در بخش 4 هم که با شما گرامر را گفته بودم. خدا کنه که درس ما با شما مفید تمام شده باشه و بخش اسپیکینگ شما دیسکس میکنین و نظریات خودتان هم نشته میکنین.
استیتیک زیبایی، روش که هست روش چی میگه؟ یک چیزی که از دوباره کثیف باشه، پورتریت به تصویر کشیدن توضیح ویندم باز کردن میشه. خب خدا کنه درس شما باشه مفید تمام شده باشه. تا درس بعدی به خداوند یک تا میسپارم. موفق باشید.